Sana naende omwanche omorigereria naboigo omotegereri Getembe TV Getembe FM emambi ya bono karibu sana buna nachika gokomanya tukwanere amang'ana ye chikosi chia amagoko aiga ano mono ekero aiga ase estudio tore na ababwatani ba Kitutu Masaba TVC tobwate omo deputy president naboigo omo deputy Principal naboigo ntobwate HOD korwa ase amang'ana a building naboigo amang'ana aria engine civil engineering korwa ase esukuru eyio ya Kitutu Masaba TVC. Karibu sana ase enchera ere ya bene tonyare gosanga nabarobwo batomanye ng'a Kitutu Masaba TVC nara riaya iga ebwate naboigo mbuya ki egendererete koreta gochia ase abaibori naboigo Kobua mono ase aborokigwa. Karibu sana inche nkorokwa Matilda Obaigwa na yes Mister Wanzala good morning. Ehe. Mhm. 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 Karibu sana Deputy Principal bwana Deputy Principal karibu sana inde omonche omorigere yango okomanya ng'a togosaba okwabera ekiagera ere nigo aratumekie omonwa bwa egeswahili buna koigure erieta riaye Wanzala rigoteba. Naboigo Mister Hudson good morning. Good morning madam. Ehe. Bwakire buya? Bwakire. Buya, ase amarieta iga nkorokwa Hudson Obaigwa, korwa ecollege eria y'obobundi ya Kitutu Masaba. Igo ntenerete department ekorokwa ng'a building and civil engineering. Yaani course eria eche godeal na ebinto bia oboagachi. Yeah. Igo asante sana, mototegerere ntobatebie amange igoro ya chicourse chiria toko tokorwa ase ecollege ya obobundi. Yeah. Mbuya mono sana na karibu Mister Wanzala, ni kama labda sauti ilikuwa chini kidogo, unaweza kuongelesha tena, uambie jina. Okay, kwa kurudia majina ni Frederick Wanzala nikiwa naibu wa mwalimu mkuu anayehusika na masuala ya masomo pale Kitutu Masaba, na tuko na naibu mwalimu mkuu mwingine ambaye anahusika na administration anaitwa Richard Kerongo na mwalimu mkuu anaitwa Mr. James Nyakundi. Asante. Karibu sana na tukizungumzia mambo ya Kitutu Masaba TVC, unaweza sema inaendelea vipi? College yetu kwa saa hizi tunaweza sema it's the fastest growing college. Tunaweza sema Kenya mzima kwa sababu ya enrollment. Wakati college zingine ziko na changamoto ya enrollment, sisi Kitutu Masaba hii intake ya May tumeweza kuwa na 514. Hiyo idadi inashinda ile idadi tumekuwa nayo jumla the last 6 months. Na total enrollment sasa hizi tumetoka 450 hadi 1903 kwa muda wa miezi 6. Mko karibu kufika elfu mbili. Elfu mbili. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba tunajivunia ya kwamba tumeweza kusongesha enrollment ya shule kwa muda mfupi sana kupitia mikakati kadhaa. Kama vile Getembe TV imetusaidia sana kwa marketing. Shukrani. Na tungehimiza pia vyuo vingine pengine vifikirie kupitia Getembe TV kuuza shule. Pia tumetumia local administration. Tumia the office of the DCC. Pia na partnership na Ministry of Education, the Department of TVET. Walikuja kwa ground wakatusaidia mobilization of students. Tuli target Manga sub-county na Masaba North. Ambapo tumetembea kila kijiji tukiattend baraza. Na tukaweza kupata wanafunzi. Tuliweza kufikia wanafunzi 1700 kulingana na database yetu. Lakini wale ambao wamejiunga immediately, kwa sababu hiyo tumefanya the last 1 month, walikuwa 514. Kwa hivyo tunatarajia kufikia tu wale ambao hawakuweza kujuika, in the September intake, ambapo tunatarajia 1000 new. Kwa hivyo utaweza ona ya kwamba in, the, in one year tunakuwa tumetoka 450 to around 3000 kulingana na projection yetu ambayo ni tunaweza jivunia kwamba we are the fastest growing institution. Na kulingana nawe kama naibu wa mwalimu mkuu katika chuo hicho cha Kitutu Masaba, ni nini kile ambacho unaweza sema kimechangia wanafunzi kuwa na imani na shule ya ufundi ya kiufundi ya Kitutu Masaba? Kitu cha kwanza ni masomo. Sisi shule inapofungua ile wiki ya kwanza, walimu huwa wameshaandaa kila kitu na shule tumeshapanga, tumefanya mikutano na masomo yanaanza hilo juma. Kwa hivyo wanafunzi wetu wanapoingia, focus yetu ni masomo. Another thing ni performance. Average performance yetu kwa mitihani yote ilikuwa 86%. Kwa hivyo ukiangalia vyuo vya anuai, unajua hiyo ni performance ya juu sana average. Kwa hivyo sisi tumeweka nguvu zetu zote kwa masomo na kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wetu wanapokuja tunawafunza. Then jambo la pili, tunajaribu kuelewa wanafunzi kulingana na ile mahali pale mahali wanatoka kama background. Kuna wale ambao wameweza ku drop out of other institutions, lakini sisi tumeweza ku accommodate pale. Sababu ni kwamba tuna implement what we call institution and parent relationship. Kwa hivyo tunaongea na mzazi, tunaelewa ile kiwango ya pesa anaweza lipa na tunaruhusu mwanafunzi ajiunge na sisi. Kama wale tumeleta 514, si ati wamelipa pesa zote, lakini wamejieleza ile pesa wanaweza wakalipa, na kwa sababu kuna government funding, tumeweza kuapplyia government placement ya KUCCPS, alafu pia tunaapplyia HELB, alafu tuko na assurance na mheshimiwa wetu Rengoko ya kwamba mwanafunzi yeyote anatoka Kitutu Masaba anapojiunga na shule yetu na hata shule zingine katika Kenya hii anawapatia CDF. Kwa hivyo tunajua kwamba atawapea CDF, government funding itakuja na wazazi pia wanalipa pesa kidogo, ile tunaita household. Pia tumetengeneza mazingira yetu, labs, workshops, tumeweza kuequip. Tuko na our model workshop ni ya cosmetology ambapo kwa saa hii peke yake tumepata 72 new students kwa hiyo program ambayo wanashinda wale walikuwa wote tangu hiyo program ya ianze. Kwa hivyo tumejaribu pia kuinvest kwa equipment, tumeweka labs ambazo zina vifaa za kutosha na pia tuko na walimu wa serikali wa kutosha ambao wanafunza wanafunzi hao kwa ile njia inataka. Shukran kabisa Bwana Wanzala, na nikirudi kwake Mr. Hudson Hudson Bwakire. Bwakire buya. Aye, bono bakwanirige. Bakamba kwanirike gusi. Yes, nande bamanye andake na Kitutu Masaba ekero egenderete kororekana buna yatwarire omong'uso gochia ase aborokiwa bange nabo bwatani ao andake emeroberio mobwate gose programs chiraroro buna chire chechi. Chiprogram madam tubwate ni chinyinge, ndagani abategereri banyara kuba bagochinyora ase ecollege yaitu ya Kitutu Masaba. Chikosi chiroro abo chiri chidepartment koenda koenda muno tuchakire department entang'ani ya building and civil, eyo obwagachi ntobwate chisection oro ao, buna water engineering, tokoroka ekosi ya amache, alafu naende ntobwate section ekorokwa ng'a civil engineering, naende ntobwate eyende ekorokwa building, emang'ana yokwagacha chinyomba, ntobwate carpentry, china chire ase civil engineering, na echinde buna masonry, amang'ana obwagachi bwa echinyomba. Alafu naende nkwanire ntobwate ase ensemo ya chicomputer, bakoroka computer and informatics, aino amang'ana okwegera ng'aki mogotumia chigere chia ekerero, yaani gotoma amang'ana gochisi gose gotumia chicomputer. Kare twagatumire chi typing machines, ni chingaki chia rero ntobwate chimashini chiachire chikoroka chicomputer. Ase chicomputer igo ntobwate chikosi oro chinyinge, ntobwate from tokoroka ng'a level 6, nabo ogochacha level 5 nero, level 4 nero na level 3 sina ase computer. Naende ntobwate buna chikoroka chi short courses, echio chikoroka chi package, nachi chikore emetienyi meke igo. Omwana onyara koba okonyora eskill eramokonye. Naende edepartment tobwate ne ase ensemo ya estima, ekorokwa ng'a electric and electronics, naro amang'ana estima, chikosi chire ororo ntobwate chinyinge buna bono amang'ana okobeka estima korwa elevel ritang'ani ya gatato, toche elevel ya kane, eya gatano, na eya sita. Egento omineti ase elevel ya gatato baria batamanyeti, gose level three, ne ekosi enke, omwana agocha buna bono oyokorire class eight, nabo agochakera oyokore KCPE nabo agochakera ororo ochakere elevel ya gatato. Onya gotira gotira soa nonya elevel ya kane, naende mpaka elevel ya ya gatano na rimo, eyio tokoroka yakorokwa ediploma kare. Ime ero tobwate ase omorweko okorokwa ng'a CBETS, gose competence based, nero CBC eyemo okoroka, igo nabo omwana agosoma naro mpaka aikere level six. Naende ase ensemo eye ntobwate amang'ana a beauty therapy gose cosmetology, amang'ana oborembo rende toratebe, yaani rende nabo bakwerosia. Naro nabo abana bagocha ororo baegera, naro ntobwate chiribe chikure level three, naro nabo bakogenda mpaka level six, eyio ere equivalent to diploma. Ayio namang'ana ase cosmetology. Naende ntobwate ensemo ende, buna amang'ana naro ya chianga gose fashion and design, naro nabo bakorwa ng'aki bagosona chianga, korwa elevel nateba ya gatato naro mpaka elevel ya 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 sita, gose ya gatano rimo. Yes. Yeah, naende ntobwate ensemo ende amang'ana oborugi gose bakorwa hospitality, tourism management, Twegire tore abana oro ng'aki bakorosia chindagera buya, buna rero bono chingaki chia rero, chindagera tinga buna riria kare abanto bagatemire ng'a gose abanto bakoroseria nonya na amang'ana buna amatanga aya na ebinto ebinge, igo rero tokoreta abanto baria beke modern, intwe kwegeri tore abana ekero bakorosia chindagera chingiya na echistandard chitakeire chia ekerero na gochunga afya yaito. Igo naende ntobwate ensemo naende ase amang'ana akorwa ng'a mechanical and automotive engineering. Ase tokwegeria amang'ana buna bono ntobwate motor vehicle mechanics, ntobwate nonye driving ororo, ntobwate amang'ana mechanical engineering amang'ana ya chimashini, bagore chimashini bono buna echi chigotumeka ase chiindustry buna bono ase ase chifactory echi chia echichae, ntobwate kwegeri tore abana buna chimashini bagotumeka ororo ebinto buna ase chifactory chigotumeka. Na amang'ana ande naende ntobwate refrigeration and air conditioning, eyio eminto buna bono chindagera chiaito abanto ngotaka bare bakogacha chindagera nchisareka. Igo ngocha baria basomera amang'ana ayio ng'aki bakwegerigwa, ng'aki bakogacha chindagera buya preserve chindagera, nonya na amang'ana ase refrigeration and air conditioning, nabo egotuka buna bono ase toende buna chimocheri, emebere yaito buna ekogachwa ekero abanto banyare koba bakorara, ase bakogachwa, igo nkoegeria bare ekosi nero ng'aki bakorenda bako preserve ebinto buna chindagera, na ebinto buna ase nyagitari, ebinto buna emebere na binto binde. Ekosi ntonyebwate nero korwa elevel ya kane mpaka level six. Naende ntobwate ase ensemo ende ya ebiashara, naro edepartment ntobwate nkoegeria tore amang'ana buna bono secretarial, nkoegeria tore oro naende amang'ana buna office administration, emineti bono omonto buna bagokora amang'ana buna bako receive nonya na abageni ekero bachire ase office, nabo bakonyara koba bako receive buya, nkobaegeria tore ng'aki bagokora emeremo eyio. Na amang'ana ande nkoroka tore ase supply chain management, naro na amang'ana ya ebiashara, nabo tokoegeria naro abana ororo. Echi ne chikosi tokonyara koba tokegeria ase college yaito ya Kitutu Masaba. Mbuya mono sana Mister Hudson na ekero okorigereria ase chikosi echi iga Center of Excellence nereri ase Kitutu Masaba. Center of Excellence ne tokorwa ng'a refrigeration and air conditioning. Refrigeration and air conditioning. Yes, twarabatebirie korwa kare naende nabo okobairorera ng'a nase ki ande ake ensemo eye iga ekororokana buna Kitutu Masaba esukuru eyio iga ekoenana ensemo eye iga Ase chinguru sana. Ekwenena? Na nase ki ekwenena amaigerio aye iga gose nase ki emanyekanete buna nere Centre of Excellence? Ninki gekoira ng'a tari department yende gose toratebe ng'a tari course yende buna bono amang'ana a cosmetics? Ase refrigeration and air conditioning, Yes. ntobwate chimasini chia ekerero eserikari yanyara goegotoa goetera chidona. Igo chimashini ntobwate aria chinene chia kisasa. Na bono ase area yaito around iga iga, naki ekorora ekorokwa Centre of Excellence naende egotrain buya. Ase ensemo eyio ase tobwate equipment na abalimu tobwate ororo bakonyara koba bakoigeria abana baito. Mbuya mono sana. Asante. Mr. Wanzala, ukiangalia katika hizi levels ni level zipi ambazo ama ni courses zipi ambazo hazina level 3 na ni kwa nini, na ni zipi zinafika level 6? Elezea mpenzi msikilizaji na mtazamaji waweze kuelewa labda. Courses zote ziko na level zote na inalingana na accreditation na tuko accredited na serikali Utapata kulingana na vile industry imejistructure huku nje, kuna wale wanakuja directly to level 6 kama agriculture extension. Utapata wengi wanakuja tu level 6 kulingana, kwa sababu ni kama diploma ile wamezoea kuanzia kitambo, ama level 5 certificate. Lakini sasa tuko na level 3 ya wale ambao wamemaliza class 8 na hawajafanikiwa kujiunga na chuo cha upili, shule ya upili. Kwa hivyo level 3 ziko kwa courses zote, yeah. Na mwanafunzi kuweza kupata nafasi katika Kitutu Masaba lazima awe na certificates kama zipi? Okay. Lazima awe amefika darasa la 8 ama anaweza kuja hata kama kwenda shule? Tuko na vitengo vingi ambazo unaweza fanya uingie shule yetu. Ya kwanza, kuna yule mtu ambaye hakumaliza hata class 8 lakini anataka kufanya short course. Unaweza kuja ufanye driving, tuko nayo pale, tuna charge 9000 shillings ambayo iko affordable kulingana na market rates. Alafu tuko na courses fupi fupi za kama computer packages, unaweza kuja pia ujifunze. Tuko na internet ya kutosha, vifaa na kompyuta za kutosha, na tuna train hata watoto ambao wako high school, wao wanakuja kufanya hizo short course in computer packages. Pia kwa cosmetology na hizo fashion, hata welding, unaweza kuja ujifunze a skill ambayo utapewa certificate na shule under what we call a short programs. Hiyo anaweza pata. Sasa huyo ni yule ambaye hajamaliza class 8, lakini yule ambaye amaliza class 8 anaweza jiunga at level 3 kwa sababu hapo ile kitu inahitajika ni KCPE peke yake na either akuwe na ID ama kama hana ID ni birth certificate. Alafu level 4 ni yule alimaliza form 4 lakini akapata grade ile ya chini, ile ya E ama D minus. Huyo sasa anaweza jiunga na level 4. Sasa level 4 tofauti yake na level 3 ni kwamba level 3 inachukua tu term moja peke yake, 3, lakini level 4 itachukua term 2, miezi 6 kwenda mbele kulingana na speed ya mwanafunzi. Sasa level 5 nayo atakuwa amemaliza form 4 na ako na D plus, course zingine zinaruhusu D kwenda mbele. Kwa hivyo huyo pia anakuja na hiyo certificate ama slip, si lazima akuwe na certificate. Na level 6 ni C minus. Yule ambaye ako na C minus anajiunga na level 6. Na tuko pia saa hizi, our oldest student saa hii ako na 52 years ambaye amekuja amejiunga na sisi kwa course ya cosmetology. Tuko na mwingine 45 years na wote ni wamama na tunajivunia. Hawa ni wale hawakupata nafasi ya kupata skill muda wao wa kusoma, na wamekuja ili wajiunge na wanasoma na wanafunzi wengine regular program, wako pale kila siku na tumewa accommodate na wanaendelea kusoma kwa sababu walikuwa wamepata hizo grades mwanzo. Na kuna yule ambaye alimaliza, alifanya course zingine ama amejifunza kwa ile tunaita informal training. Wewe uliamua kujiunga na fundi fulani akakufunza kujenga ama akakufunza kutengeneza gari na umejua kutengeneza gari vizuri, lakini hauna certificates. Sasa hao tunawaingiza kwa program ambayo pia tunawaadmit kwa program ambayo inaitwa recognition of prior learning. Sasa hiyo pia ni another admission ambayo sasa nayo hata haihitaji certificates. Hiyo inahitaji tu kitambulisho yake na unajiunga na sisi, kwa sababu utakapokuja tutakupeleka through a process ambayo imeelezwa na serikali. Akikuja ana apply, application fee ni 500 shillings, alafu assessment fee ni 3000 shillings. Kwa hivyo atakapokuja tutampeleka through what is called counseling. Sasa counseling tunataka kuona ni amesema alikuwa mpishi, wacha tuone hii upishi wake. Sasa tutampeleka kwa expert na apewe mazingira na vifaa ambazo anaweza onyesha skills zake za upishi. Alafu pia tutaona gaps kama kweli hiyo ile alikuwa amesema kulingana na what we call portfolio of evidence, zile kazi amekuwa akifanya. Kwa hivyo tutachunguza kama kuna zile vitu alikuwa anafanya huko nyuma kama zinafanana na ile curriculum ambayo vile inaeleza. Kwa hivyo tukipata ya kwamba amefikia kiwango hiyo, tutampatia, tutamrecommend for certification from TVET SIDAC. Asante. Yeah, shukran kabisa Mr. Hudson. Ekiro okwiranira omoroberi oyo iga o RPL ningani onye okwanera ase ekegusii nari nonye magokoro oyo okonyora otarayobwata anyare komanya korende mwanche omorigire ekero togenderete gokwanera ayo korwa ase esukuru y'obobundi ya Kitutu Masaba ngokonyora ng'a nabo okonyara gosangana intwe aiga ase studio chinamba chito chie studio enamba eri korwa ase ensemo ye TV tonyore gwetera ase enamba nero 0716 11 11 77 nabo okorika ujumbe yao gocha iga ase studio nabo igo tonyore gwetera ase enamba 0702 na boigo nero 666669 echi ne chinamba chito chie studio yokobwate koboria konde wensi inyora ng'a Kitutu Masaba TVC esukuru y'obobundi ya Kitutu Masaba nabo bare aiga ase studio tobwate omo deputy principal nabo igo oyore HOD ase amang'ana y'obwagachi. Karibu sana ekerengereri kiao eki eng'encho okobwate koboria konde gwensi obwate omworokigwa ogenderete korigereria ase arache gosoma nabo igo nabo okonyara kobakera esimi goetera ase chinamba chire ase kierore gie TV yao korende ase bono nabo okonyara gosanga gocha iga ase studio nabo okonyara koboria korigetie konyora chinamba chiabo ase oria ore ase ensemo ye TV nochire ase ekerore gie TV yao korende oyore ase ensemo eri ye radio nabo okonyara koboria aiga ase estudio nabo igo chinamba echio ningo chisomere ekero togenderete na engambo. Yes, RPL ase ekegusii. Mbuya mono moraria. Nkwanere ase ensemo eye ya RPL. RPL nomore omoroberi ochakwa na eserekari bwango iga, ase eng'encho yogotambwa gose komanya abanto baria babwate obomanyi ase obobundigete gose obokoreri gete. Nchakere korwa example gose omogwekano, nabo okonyora omonto naro otachiete esukuru, lakini omanyete komina. Nabo okonyora omonto naro ochiete otachiete esukuru lakini omanyete korosia nonye na amang'ana kobeka amache ase enyomba buna chichoo echi, kobeka amang'ana ya chipipe gose chisinki ase enyomba, erinde ase togwesiberia amagoko, gose okoagacha chinyomba nabo bakobeka ebirama buya twanyora abanto mbare abange buna abwo, bagokorosia nonye na erori lakini tachiete esukuru gose ekerasi gosoma. Abanto buna abwo nabwo eserekari yanyare koba egotambua gose kobamanya egekogera nonye ase bagokora chigasi chiabo, nabo okonyora ng'a bagokora chibesa chinge esauri, batama yaani omonto agoteba ng'a akomosaba gose na ekaratasi ng'ai gwasomete, tabwati karatasi ekorokia. Igo kwanyora ng'a omonto nabo akonyara goakanwa nonye ogoakanwa bobe tari goakanwa buya. Iga eserekari yanyare koba egotambua abanto buna aba, bache ase esukuru, chisukuru chia obobundi, gose nabo tokoenda ase bakorera emeremo yabo, tobanyare koba tokorigereria ng'a ng'aki ng'aki bakanyarete koba bakomanya ng'ania gose mbomanyi ki babwate ase emeremo eye bagokora. Igo eserekari nkoba ebatambuete, naende banyare koba bakoegwa chicertificate buna onde bwensi. Nonya na ekero agochia konyara koba ograduate iga akoegwa ecertificate terikiri ng'a ere bono tachiete esukuru gose RPL, iga akoegwa ecertificate buna onde bwensi, egotambua ng'a namanyete obomanyi ase emeremo eye yaye. Igo eserekari nabo egotambua abanto aba, babwate obomanyi obo, bachie esukuru, na bono omwalimu anyare kobageresera omwalimu oyo kabere, ekero bachire twarigereiri egento keria tokoroka portfolio evidence, inchera ende, nabo okonyora naro agoetia chibicha ase maybe are koagacha, ase are kobeka amache, ase akomina emeremo akorire, atoretere chibicha torigererie, na intwe buna abalimu, nabo tokonyara koba tokorigereria ng'a omonto oyo obomaene nabwate obomanyi bong'ani iga. Enchera ende naende nabo tokomokorera assessment either gose nabo tokorigereria obomanyi bwaye ekero achire either nabo tokomorangeria esukuru, gose togende aria ase akorera emeremo yaye. Bono ekero ogocha esukuru tokoboria chibesa nka igo I mean tokoboria chianga chilifu isato buna ateba, ekero agotumia tore ebinto biaito bia esukuru gokorera assessment. Lakini onye togocha esite ase okare gokora emeremo yago, tori koboria besa nigo tokoboria ang'e elifu eyemo na mia tano, erinde tokore togokorera assessment, na omoerio ase buna goetini ase emeti emetienyi sita iga nabo okonyara kwanyora ecertificate, ekero twanyarire koba tokomanya nki eke omanyete. Igo ase obweng'e nabo eyio nere egento tokoroka ng'a RPL gose recognition of prior learning, Learning, gotambua eskill ya omonto nonya tachiete class lakini amanyete gokora emeremo. Tware abanto buna abwo abange omoraria ase communities tore. Mbuya mono. Na ekero tokoria ase amang'ana ya amatemo gose assessments chiria chigokorekana nonyare gokwanera ase obwango? Yes. Ase assessment, ntobwate ntobwate ebody gose ekeombe keria gekonyara koba gekorigereria amatemwa, gose gekobaa chicertificate ekero bakorire amatemwa, buna bono chingaki chikonya gochenjia, eserekari nchiache egachenjia esystem yoko yokorigereria amatemo aywo gose ekeombe gekorigereria amatemo gekorokwa ng'a TVET ASIDA. Igo rero kare twamanyete ng'a Kenya National Examination Council, igo omo ekeombe eke gekorokwa ng'a TVET SIDAC nakenyara koba kegokorera assessment kianyara koba gekoa ecertificate lakini getarakoa ecertificate eyio neri egochi gokoa ecertificate eria yomoerio kabisa. Lakini ekero gwachire esukuru naintwe ntobwate gokora tore assessment yaito ase esukuru kulingana buna bono tobwate chimodule twateba gochakera module one, module two koenda koenda mpaka goika maybe module six. Lakini ekero gwakorire emodule eyemo ngogokorera tore assessment ntano. Kera omotienyi ngokoria tore amatemo ase ensemo ya buna bono abakora chilevel chi nonya tari chilevel chinse nonya level three mpaka level six nkobakori tore assessment. Ntobwate tokorigereria ng'a yaani ng'aki agokora egasi yaye ya amagoko. Epercentage enene gose ensemo enene totebe toratebe gose ni 90% gose kianda ase ikomi tokobakoria egasi ya okoboko tokorigereria mono mono. Na ensemo ende eyemo igoro ya ikomi twarigereria tokoboria amaswali tokorwa ng'a theory naro togokoboria twamanya mbomanyi ki obwate twanya gokobekera amatemo aywo na after gwakorire emetienyi etato lakini naende bachete bagachengi bono nabo ogokora module one and two twamanya gokoria assessment kwaegwa ecertificate ya ya national yaye tokorwa ng'a TVET SIDAC. Yes, mbuya mono sana Mr. Frederick, tukiangalia mambo ya ile mipangilio ya serikali ambayo ni 50-50 ya practical na theory, unaweza izungumzia kwa sasa katika shule ya kiufundi ya Kitutu Masaba? Kwa saa hizi tuko kwa mfumo ambao unaitwa modularized curriculum. Na kwa modularized curriculum, serikali imepanga ya kwamba wanafunzi wanapoingia shuleni, tuna focus kwa zile areas zinaitwa core areas. Kwa hivyo kama wamekuja kuwa fundi wa gari ama wa kujenga, kitambo ungefunzwa entrepreneurship, ungefunzwa communication, ungefunzwa hesabu mwanzo mwanzo, hizo inaitwa basic skills, lakini kwa saa hizi focus ni practical. Sasa wanafunzi hao watafanya karibu units tatu ama nne kwa tamu ambayo tunaita module, na tamu hiyo ni ya 100% practicals, sio 50-50 tena. Wataweza kufunzwa from the workshop, ambapo hata ile assessment watafanya itafocus sana kwa hizo practical units. Sasa hizi units ambazo ni theoretical zinakuja baadaye kwa module 4, 5 kuendelea mbele. Kwa hivyo iwapo mtu atakuja afanye module 1, atafanya tu core. Yaani core tunamaanisha kama ni fundi anaenda direct kwa ufundi. Kama ni ule wa kujenga tunapea simiti, mchanga, mawe, anaanza kufunzwa kujenga. Kwa hivyo na atafanyiwa assessment, ambapo pia hiyo assessment itakuwa na practical pia na theory, ambapo atafanya written papers. Sasa anaweza enda na apewe kazi na serikali na private sector, kwa sababu ako na karatasi inayoonyesha kwamba amefanya training. Sasa anaporudi akitaka kuendelea mbele mpaka afike level kama 6 ambayo ndio level yetu ya juu sana, atarudi tena module 2. Sasa aendelee tena na hizo units mpaka amalize. Kwa hivyo training yetu tunaweza sema tu, we are moving away from 50-50. It's almost 100% Practical. practice because anapoingia kama ukikuja hao wetu wa cosmetology utampata ako kwa saloon. Training yetu iko kwa saloon throughout. Ni Saloon setup. Kwa hivyo hakuna ile muda ati ako classroom. Kama ni kutengeneza nywele, anaanza kuonyeshwa jinsi kuna board hapo. Kwa hivyo unafunzwa both theory na practice hapo hapo. Sasa emphasis iko kwa practical, so that unapewa tu maelezo na unaonyeshwa jinsi ya kufanya, alafu unafanya. Kwa hivyo utapata theory yenye iko ni kidogo sana, haiwezi fika. Na katika mambo ya co-curricular activities unaweza zungumzia mambo ya michezo ama mambo ambayo yanafanyika mbali na classrooms? Mbali na class, tuko na research ambayo juzi ilikuwa held at Kisii National Polytechnic, ambapo tulishiriki kwa mara ya kwanza na tuliweza kufaulu two items, ilikuwa number one, ingine number two, na zinaweza kuendelea hadi nationals. Kwa hivyo tulikuwa na uwezo wa kucompete na other institutions na tulifanya vizuri. Kando na hiyo, tunajivunia kama chuo ambacho juzi tulituzwa kama the best upcoming institution in the Lake Region. Lake Region inaanzia Siaya, inakuja hadi Kisumu, inaenda Homa Bay, Migori, Nyamira na Kisii. Kwa hivyo institutions ambazo ziko kwa hiyo Lake Region ni 37, lakini kwa hizo 37, the best upcoming institution ni Kitutu Masaba kulingana na performance, the number of medals ambazo tulishinda. Kwa hivyo tulikuwa second overall after the event ilikuwa held at the Mawego National Polytechnic, ambao wao ndio walikuwa number one, sisi tukawa number two. Kwa hivyo tunapozungumza saa hii, athletes wetu, 13 of them wako Nyayo National Stadium, ambapo wanashiriki kwa mbio kadhaa na college zingine nationwide. Na ni mara ya kwanza tumeenda hiyo national, hiyo athletics, lakini tumeenda kwa kishindo. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba tumeinvest kwa co-curricular activity. Pia tunajivunia last term tulikuwa the Lake Region champions kwa mpira ya wasichana ya miguu, inaitwa Soccer Ladies, ambapo tulikuwa number one. Kwa hivyo unaweza ona ya kwamba hatuja invest tu kwa masomo peke yake, na uliniuliza swali ya enrollment. Wanafunzi hawa pia wanapenda vitu ambazo zinaendeana na masomo kama michezo. Kwa hivyo tumeinvest kwa michezo sana, na sisi kama administration tunataka kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wetu, kando na kusoma, wanakuza talanta zao wakiwa pale, na tuna support sana wale wanafunzi ambao wako na talanta. Ukipata kama uko na mwanafunzi ambaye ako na talanta fulani, tunatuambia, tuko na program within our administration ambayo inaweza wa support. Kwa hivyo, kwa sababu wengi wao utaweza pata wanatoka from humble background, ili waweze pia kupata masomo. Hata hiyo talanta itakapofika mahali hawawezi cheza tena, sasa watatumia hiyo ufundi kujikimu kimaisha. Shukran kabisa, Mr. Hudson. Ekero tokorigereria amang'ana ande aria agokorekana ase obuya bwa aborokigwa, buna bono ase aborokigwa bakomenya nabo igo na aborokigwa ekero bare egari, egati ebinto binde biria bagokora ande mono buna ase amang'ana counseling, timete counseling services enchire ime ya Kitutu Masaba TVC na kichigokorekana nabo igo aborokigwa baiga ekero bagocha mbabwate chinyomba chia obomenyo. Mbuya mono moraria ase eng'encho ya ribaga erio. Kwanyareka bagokoboria ng'aki togokora twa ng'aki togokora counseling, ntobwate amang'ana counseling ase ecollege eria yaito, naende ntobwate edepartment gose eketengo getenerete amang'ana counseling services. Igo ntobwate omwalimu otenete ensemo eywo, naende nabo tokonyara togokora amang'ana ya counseling, maybe kera gose nkere omotienyi igo nkere ase etamu nabo okonyora torakora nonye gatato ase etamu kere ekonyarekana. Na eri na ekero tokonyara koba to nabo togotumia abalimu baito nsa chinde twarigia counselors korwa isiko ba bakwanera abana baito, because ntomanyete abana aba okonyora babwate challenge mbalimbali. Ase abana bande bakorwa mbabwate obokong'u bwa school fees, abande mbabwate chistress chiabo. Nigo nkonyara koba nkonyara koba tokorigereria abana aba ng'aki tokobakora, nabo tokorangeria counselors buna nateba korwa isiko ngocha bare babakwanera. Erinde amagani abanyara koba agoikeranigwa. Igo ensemo eyio ntorigereretie sana sana. Na nensemo ende gwaboria ase amang'ana accommodation, gose ekero batagete chinyomba ng'ai bakomenya, ekero omoibori nabo akweboria, ndatware omwana one okare korwa are are, gose torochi bono aria esukuru iga ere ebirongo, ng'aki omonto ararwe nonye korwa Nyamira, gose korwa Bogere ase arare, ache komenya ng'ai akomenya. Ase bono nigo omoroberi noro ororo eserekari yatoretera chinyomba chiria chia affordable housing, through eprogram ya affordable housing, igo chinyomba nchigenderete koagachwa aria ase ensemo eria ya college ime aria, ang'e chiuniti mia tatu hamsini. Nabo togete ng'a buna omwaka oyo okoera goikera omwaka oyo nabo onye twanyora chinyomba echi chiabeire ready, ekero bono mbachagete, nchirenterete korosigwa, iga eyio ne enchera eyemo. Esukuru enyarete koba gekorigereria goetera omo-MP, akarigereria tokanyora chinyomba echi chikonyora chikoretwa igo nchigenderete koagachwa, igo ngokonya tore omochando oyio bwa abana ase bagochia komenya. Na ase bono iga, ntobwate chinyomba around ase esukuru, chinyomba nchire chire ang'e chitari are buna bono Birongo aria na ang'e na esukuru, neighbours mbare bagachete ororo ase esukuru abanyene, chinyomba chiabo mbari gochacha igoro, nchire affordable, chire rahisi iga abana nabo bakonyora chinyomba. Bakonyara koba bakomenya, igo tari bokong'u mono. Nabo bagochachi korwa ang'e elifu eyemo, esingle room, mpaka chilifu ibere gose chilifu isato nabo bakonyora chinyomba chiokorara. Iga eyio tari mechando omorari. Naborokigwa ngocha bare korwa chinsemo chionsi ime ense ya Kenya. Yeah, Kitutu Masaba, ndoche ng'a bono ngochia koba ere institution tari ng'a tari ng'a neye ekenyoro, iga ere enational institution. Gose public institution. Igo ngoattracti ere gose nkora nkonyora tore abana korwa isiko buna bono twansa konyora abana korwa isiko apart from Gusii, nkonyora tore abana bakorwa nonye korwa Bogere Maata, abande nkorwa bare korwa nonye korwa Western, igo bakona gocha egere erorekane institution ng'a tari eya abagusii, iga ere eya abakenya bonsi. Igo ntobwate abana korwa chinsemo chia Kenya chionsi. Mbuya mono sana omwancho omorigire genderera gosanga naintwe gocha iga ase studio enamba yaito ya Getembe FM gose ase ensemo eria ye radio nabo okonyara goaka esimi gocha iga ase studio onyare koboria gose onye kobwate okoboria onyare gokobeka iga ase embeo banyare gokoiraneria ande mono onye kobwate gose ekero Kitutu Masaba bagendererete kwegerera gose Koerera obuya bw'esukuru eye iga y'obobundi. Chikosi chi'amaboko rero nachio chikare koenana gose nachio chikare chingiya chikare koonia. Igo moche omorigereria ase ange ekerengererio kiao gocha iga ase estudio enamba nero 0702 66 66 69 enamba yaito ye studio Getembe FM 0702 66 66 69 gose 02 obeke 6 mara gatano naboigo obeke kianda omoerio. Naboigo ase ensemo eria ye TV naro tonyore gochira ase enamba 0716 11 11 77 16 11 11 77 Okoboria kwao nabo gotoma sms tomanye erieta riao naboigo nararia arioganetie komanya igoro ya Kitutu Masaba. TVC emambi ya bono. Naboigo chinamba chia bono chire ase embeo, chinamba oranyare konyora ababwatani gose obokoreri bwa Kitutu Masaba banyore goetera ase enamba 0743 48 09 99. Eyio nenamba entang'ani eya Kitutu Masaba, enamba ere ase ekerore gie TV yao, korende ase omotegereri 0743 48 09 99 gose banyore goetera ase enamba 0782 49 00 60 68 omoerio 68. Iga ase chinamba echio chionsi nabo okonyara korika eyemo yabo, naboigo nabo okonyara konyora obokonyi. Genderera kobwatia egetabu na ekaramu, nabo okonyara gotoma okoboria kwao gocha iga ase estudio ekero tore nere Mister Fredrick Wanzala oyore egati ya baria bare gose omokonyi bw'omwalimu omonene, naboigo tore nere Mister Hudson Obaigwa oyio otenerete edepartment eri y'amang'ana y'obwagachi. Mbuya mono sana Mister Fredrick, hapo kwa school fees najua wazazi wengi wakikusikiza lile jambo la muhimu kwa huwa ni school fees, wanauliza hiyo kosi ni ngapi? Mwanafunzi mtoto anataka kosi na inaitwa hivi na hivi, lakini hiyo kosi ni kwa pesa ngapi? Ataipata kwa pesa ngapi? Yes. Kwa hivyo school fees inaenda na muda course inafanyika. Tuko na vile nimetaja driving, tuko na school fees ya 9000 ambayo hiyo ni unalipa kwa shule. shule na unapata training ya driving, alafu tutakupeleka kwa NTSA kwa assessment. Alafu another short program ni computer packages ambayo tuna charge 2500 na tunafunza mwanafunzi kwa muda wa tamu mzima. Tunampa nafasi ya kupata skills ya kutosha kwa sababu tuko na equipment ya serikali pale. Alafu regular programs tuko na sasa na ile inachukua tamu moja ambayo inaweza equate kwa module ambayo ni 22,396. Sasa hiyo ni tunasema ni level 3 ambayo inachukua miezi 3, lakini program nyingi zinaenda 1 year. Kwa hivyo serikali imetupatia mwelekezo ya kwamba kwa mwaka tu charge 67,189. Hiyo sasa ndio school fees ambayo iko nationwide, na hiyo sasa imevunjwa kwa kila module, kwa kila ambayo tunaita term. Sasa inakuwa ni 22,396. Sasa hiyo ndio mwanafunzi anafaa alipe kulingana na serikali. Lakini sasa sisi vile nimekueleza, ambapo tume implement program ambayo tunasikiza wazazi na tunawaruhusu pia wanalipa polepole. Sasa tumeeleza wazazi kwamba ukiingia, ili mwanafunzi aingie na tupate pesa ya kuhakikisha shule inaendelea, alipe shilingi 6,800. Hiyo 6,800, 5,000 ndio pesa ambayo tunataka ya tuition, lakini hiyo yenye inajaza juu 1,800 inaenda kwa other charges kama admission fee. Tuko pia na ID, student welfare, so vitu ndogo ndogo zile zinazotumika wakati mwanafunzi anaingia shule ndio zinajaza ifike 6,800. Lakini in short, sisi mwanafunzi kama anaweza lipa 5,000 kwa fees kila term, kwa hivyo kwa mwaka atakuwa amelipa 15,000, tutakuwa tumecollect pesa yetu ya tuition, na hiyo inaenda kwa ile inaitwa household. Lakini kama anaweza lipa 22,000 kwa term, itamaanisha hiyo pesa iko na mtihani ndani. Lakini kama hatalipa 22,000, itamaanisha atalipa maybe 5 ya tuition na tena alipe ya mtihani kando wakati wa registration ukifika. Na wale wameingia saa hizi kuna mabadiliko kidogo, tulikuwa tunafanya assessment kila term, sasa wanafanya after the second term. Kwa hivyo sasa wakiingia lazima wajipange the second term na pesa ya mtihani pia walipie. Kwa hivyo hizo ndio charges zetu za school fees ambazo ziko affordable. Ukilinganisha na other institutions, sisi tumejaribu kujali sana wazazi wetu na watoto. Na kuna wale nikwambia kuna wale wame drop out of from other colleges kwa sababu wao wamecharge juu kidogo, lakini sisi tumeweza kuwarudisha shuleni na tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanaendelea na masomo. Na katika wale, kwa wale ambao hupata help? Sasa hiyo ni pesa ambayo tulikuwa tunatarajia kutoka kwa mzazi, lakini tuko na other fundings. Mwanafunzi kando na pesa yenye mzazi atalipa ambayo inaitwa household, anapoingia shuleni, tunamuregister kwa ile inaitwa KUCCPS, ile ya placement college kama ya university. Sasa inamuweka kwa band fulani kulingana na background yake. Sasa kulingana na band yako ita dictate household yako ni pesa ngapi. Hiyo sasa ndio fees yenye mzazi anatakikana kulipa peke yake. Na other money unaweza apply, wako na wana qualify ku apply HELB na wanapewa HELB. Hata saa hizi serikali imeweza kupea wanafunzi wa college kadhaa HELB. Wanaweza pata HELB up to 22,000 kulingana na bandi yao, 30,000. Alafu kando na HELB kuna scholarship. Yule ambaye ako kwa KUCCPS na ameapply HELB pia ana qualify ku apply scholarship. Na scholarship kwanza yule ambaye ako needy sana ndiye anapewa scholarship nyingi. So anaweza pata scholarship as high as 47,000. So kama ako na 47,000 ya scholarship na ako na 20,000 HELB, sasa tuna school fees 67 imeisha. So inamaanisha mzazi hahitaji kulipa pesa yoyote. So kulingana na ile pesa serikali imekupea kulingana na band yako inapunguza ile mzigo ya serikali. Alafu tena another funder ni CDF. CDF constituencies zinatusaidia sana na the leading constituency is Kitutu Masaba ambapo Mheshimiwa Engopa anahakikisha kwamba constituents wake ambao wanasoma hapo wanapewa CDF na wako shuleni. Asante. Shukran sana. Na katika mambo ya school fees hapo kwa admission, ile pesa ambayo mzazi anaingia nayo shule ama mwanafunzi akiingia anataka kujiunga na Kitutu Masaba anafaa kuwa na pesa ina kiasi gani? Nimesema kwamba okay, admission fee kuna wale wanataka kutuma maombi ya kupewa admission shilingi 500. Lakini sasa kama ana report na anataka sasa kusoma anahitaji shilingi 6,800. Hiyo atakuwa amelipa pesa yote ya hiyo term. Lakini tumesema ya kwamba anaweza kosa hiyo 6,800, anakuja na mtoto na anajieleza, tutamruhusu alipe polepole. Shukran kabisa na kirongwira na sore Mr. Hudson ninki anake utigaretie gukwanira omoibori boniga na boigo morokiwa urio okorigeretie ase emambi ya bono. Egento murende murarinda nyaka bakinga mutebie yondigeretie ase TV ya Getembe enare komotebia ng'a amabaga ataraera abana baito barusiko bakore chisukuru bache chisukuru chiobobundi mono mono esukuru yetu ya Kitutu Masaba bache tubae chiskill chikobakonya erinde banyare koba bagwekonya bache gokora amang'ana ayare amabe ekero bare isiko igo bache banyore chikosi echi chiamagoko na chirero chikare korokwa emaster key gose nachio ekebunguo ase obogima obo tobwate ekora chibasi chiobisi chiakeire naki naye kobateng'e baminyoke amabaga totarakora erinde basoe chikosi echi ase ecollege yetu ya Kitutu Masaba. Na Na kobua mono ase department ente ya building nabo nare kobateng'a chikosi echi nechinyinge chire ororo bache bakore chikosi echi buna plumbing, water engineering, civil engineering, na amang'ana ya obwagachi bwa echinyomba na amang'ana ya obocarpenter nigo ebinto ebi bache tobakeri oro bibakonya. Mbuya mono sana ase tokorigereria amang'ana ya andake intex ekero togochi gokora intex ndireri chigokorekana bono igo omonto naende bado asoe Kitutu Masaba gose chibwate specific times gose months. Ntobwate specific times lakini ekero omwana anyorirwe nabo agocha arare chisato nabo tokomoira ase etamu egocha gekogera ekero buna etamu egocha kogenda ntotageti banyorwe mono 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 buna bono ekero omwaka ogochaka buna bono January natogotwara intake naende gose na etamu ende ya kabere bono gose na etamu ya kabere tiyo gatano naende twarora nata intake naende motienyi okianda naende twatwara intake ende lakini gose ekero omonto anyorirwe mono nabo agocha aregister lakini rende nabo agocha etamu ekobwatia anyare koba agosoa ase ecollege ya Kitutu Masaba. Igo omotienyi omotang'ani oyo gatano na oyo okianda. Yeah, nari tokoira chintake ase abanafunzi baria abanyene. Mbuya mono sana omwancho omorigereria korwa abo nkorwa Kitutu Masaba TVC esukuru yo koenana amegerio yobobuni kwaigure buna bakoereire ekero bagenderete koenana ase egetogo chia ase aye omoibori omotegereri omorigereria onde bwensi onyare gotoma aborokigwa benyorera amegerio banyare konyora obomanyi ase chikosi chia amagoko buna bono Vincent Menta ere agotebana korwa Rigoma following boigo efundi yesimi nechiredio boychild korwa bomokora misisita nere agoteba nagenderete kobwatia korende omwancho omorire ango konyora ng'a nabo okonyara korika SMS yago nabo okonyara goaka esimi gochiga ase studio onye kobwata okoboria igoro yechikosi echiga chia amaboko ane mono ase esukuru yobobundi ya Kitutu Masaba nabo okonyara goaka esimi nabo igo nabo okonyara korika ujumbe yago ribori riago nabo okonyara koritoma ase omotandao oito o Facebook ase ogotonyora buna Getembe TV. Charles Loanga agotebana korwa Nyamira County nere nagenderete korigereria nabo igo kesi baadaye neng yobokima agotebana korwa Kitutu Masaba Magombo town noare ime yomorobore guka guka nere agoteba buna Onyoki Victor Korwa chinsemo chia Bokinami Village Nyabigongoru nere ime nagenderete kobwatia engambo. Beatrice Osoro nere agoteba na watching live. Naboigo nere Kirandi Dennis omosori bw'egesusu korwa Nakuru City Salams Club nere noare naintwe. Michelle Ochumi agoteba good morning nere noagendererete korigereria. Naboigo Clement Obasanjo Obado nkagerete neng'ana kwarenge gokwanera mbuya ere bono iga. Mbuya mono sana ase okogenderera koba naintwe gose ase okogenderera gosanga naintwe. Genderera korika ujumbe yao enamba yaito y'eredio nabo goaka esimi 0702 66 66 69 0702 66 66 69. Naboigo ase oria ore ase ensemo ye TV, Getembe TV, tonyore goetera ase enamba 0716 11 11 77 0716 11 11 77. Echio ne chinamba oranyare gotoikera. Ekero tomasaba nabo okobanyora namba ere ase etv naboigo ekero bagenderete gosanga naintwe ase enchera ya bene chinsa chia mambi gose chinsa chia bono mambi. Azimako Zabulon agoteba ng'a nere noare korwa ime korwa chinsemo chia Menyinkwa noare ime y'engambo. Victor Omondo nere agoteba na korwa Kilimani nare netimu yaye. Guka Guka nere agoteba good morning ntwamonyora. The Noise Boy Embogo agoteba korwa Marani. MC Peter wa Gachocho agoteba buna good morning. Edwin Machabe korwa Kisii Mwembe bwakire buya agenderete goteba ng'a nere nagenderete gotobwatia. Gideon Atika, Bonventure Mobisa, Christopher Tandi negati yabari bagenderete gosanga naintwe. Mr Frederick, tukielekea kumalizia ndoche oyo iga nere ateba buna okay eng'ana eye yanyara korigereria namba yerete na 49 ere agoteba ng'a noagenderete kobwatia engambo ya Getembe. Na oyo iga niga ateba buna ne ere nerishabiki rigeni korwa chinsemo chia Bonyakoni Matierio agoteba na noare ime y'omoroberio. Mbuya mono sana Mr Frederick. Tukimalizia kwa sababu ya mida, unaweza kuambia vipi wanafunzi na wale wazazi ambao wangependa kuleta wanafunzi wao katika chuo cha Kitutu Masaba? Ningependa kuambia wale wanafunzi ambao wamemaliza form 4 na bado wako nyumbani hawajajiunga na college, wajiunge na sisi Kitutu Masaba. Tuko na training ambayo ina naweza sema ina meet national standards, na nimeeleza kwamba tuko the fastest growing college. Kwa hivyo watumie nafasi hii bado kama bado tuna charge pesa zile ambazo tunasikiza mzazi. Chuo kishakuwa kikubwa utapata kwamba standards zitapanda. Sasa ile nafasi utakosa, na hiyo hicho hicho shule iko karibu na wewe. Kwa hivyo tungeomba kwamba wajiunge na sisi ili wapate skills, na tuko na courses ambazo pengine hawatapata mahali pengine kama refrigeration and air conditioning. Kwa hivyo watumie nafasi hii kujiunga. Na wazazi pia ningependa kuwahimiza ya kwamba watuletee wanafunzi wao, sisi tunawasikiza. Iwapo wako na changamoto na school fees, atutembelee, tujaribu kumsaidia ili mtoto wake akue shule. Na wanaweza watembelea wakati wowote? Wanaweza kutembelea wakati wowote. Sisi tunafanya kuanzia saa 2 hadi saa 11 Monday mpaka Friday. Watapata Na kwenye mitandao ama kwenye nambari zenu za simu? Katika mtandao tu tunapatikana kwa website yetu ni www.kmtvc.ac.ke. Tarudia www.kmtvc.ac.ke. Alafu wanaweza pata pia kwa Kitutu Masaba tvc@gmail.com. Pia tuko na Facebook page ambayo inaitwa Kitutu Masaba ambayo TVC, ambayo tuna interact na public, na kwa hivyo wanaweza tupata kwa mtandao kando na kuja. Pia wanaweza tupigia namba yetu ya simu 0743 480999, 0782 490068. Nitarudia 0743 480999, 0782 490068. Kwa hivyo tutaweza kuwahudumia na tunawakaribisha wote. Tumetengeneza mazingira mazuri ya kusoma. Shukran kabisa Mr. Hudson ekero togokora korwa ase ensemo yao. Inche madam nare goteba mo- nare goteba ng'a abare torigeretie korwa etv mbuya mono ase eng'encho ya ogototegerera, igo naende karibu Kitutu Masaba. Elocation otabae direction. Elocation ya okoenda Kitutu Masaba. Ehe. Ego depend ase okorwa lakini ekero gwaikire maybe korwa epara ekoenda totebe Kisii Keroka, Hudson. it's over iga ere Birongo aria arogoro. Yes, tiga mbwate esimi ere iga, ntomanya ng'a inki eke togochia gosiekerera. Getembe, hello. Hello Getembe. Okora ng'a ta bande obotokire. Yes. Ya nare goteba ng'a iga ere iga egotoka Kitutu Masaba iga egotoka Kitutu Masaba constituency. Yes. Ase akorokwa totebe Kisii coun- I mean korwa Kisii town on gokoenda gochia Keumbu, koenda Birongo gochia Keroka, lakini gwaikire Birongo, iga ere Birongo ya rogoro, ase akorokwa Mong'oni, noo esukuru ya Kitutu Masaba egotoka. Yeah. Mbuya mono nabakorwa Nyamira. Nabakorwa Nyamira. Abakorwa Nyamira nabo bagocha Keroka, batirimboke bache gocha Birongo, gose baerwa korwa korwa Nyambaria, bache basokere Mong'oni gose Moturumesi, basoke Birongo rogoro, igo nabo ba bakera baikire Birongo ya rogoro, banyore epara ekoenda gochia Mong'oni nabo bagotigere chikilomita ibere korwa ase epara eye ya Birongo. Epara ya Kisii Keroka. Kisii Keroka. Chikilomita ibere korwa Keroka osoe junction. Korwa ejunction. Mbuya mono sana naende karibu tena na nigo togenderete koboria gose gosigete aborokigwa bagenderere kwebwatera chikosi echi iga chi'amaboko. Mbuya mono sana omwanche omorigereria naboigo omotegererie ekero twabere togosanga na abarai korwa ase esukuru ya Kitutu Masaba, esukuru y'obobundi eyio egotoka ase ebunge ria Kitutu Masaba ecounty ya Nyamira, ekero bagenderete koenana esegeto buna chikosi chi'amaboko ne ching'encho Ase amatuko aya iga genderera gotwara oborigereria obuya, naboigo obotegereria obuya. Inche nkorokwa Matilda Obaigo, twarenge nere Mister Fredrick Wanzala, naboigo twarenge nere Mister Hudson Obaigo korwa Kitutu Masaba. Mbuya mono sana oborigereria obuya, naboigo rituko rigiya.